T'entraînes-tu à répondre avant que quelqu'un ne demande? Debout dans la cuisine. Combien d'enfants as-tu? Que fais-tu? Qui es-tu maintenant? Tu as ouvert la bouche dans la file d'attente du supermarché et les mots sont sortis. Ce moment dans la file d'attente, cette pause, cet échec du langage. Tu es devenu mère. Tu le sais dans ton corps, dans tes choix. Mais le monde ne te renvoie pas ce mot lorsqu'il n'y a pas d'enfant vivant. Alors tu portes le titre de mère à l'intérieur de toi, silencieusement, seul. Il y a un deuil spécifique qui réside dans la perte d'une identité. Tu t'es préparé à devenir quelqu'un de nouveau. Tu es devenu cette personne. Mais tu ne peux pas reculer. La personne que tu étais avant n'existe plus. Il n'y a pas de retour en arrière. Il n'y a que la forme de ce que tu es devenu. Voici ce que tu n'as dit à personne, parce que c'est étrange à dire. Certains jours, tu te présentes et tu omets la chose la plus importante qui te soit jamais. Tu dis ton nom, ton métier, peut-être où tu vis. Et après, tu t'assois dans ta voiture et tu ressens le silence de ce qui n'a pas été dit. Attends, avant de dire ce que c'est, je dois le dire clairement. Tu es une mère. Tu es une mère en ce moment même. Rien de ce qui est arrivé ensuite, peu importe à quel point c'était brutal, précoce, soudain. La maternité n'est pas conditionnée par la survie de l'enfant. La maternité commence par l'amour. Voici ce que les recherches sur l'identité maternelle montrent réellement à propos du deuil. Devenir mère est un événement neurologique, pas seulement émotionnel. La matrescence, la transformation identitaire de la grossesse et de la nouvelle parentalité, est documentée, physique et mesurable. Ton sens de toi-même cesse de déplacer autour d'un nouveau centre de gravité que tu pouvais ressentir. Le centre, c'était ton bébé. Quand ton bébé est mort, le centre cesse de déplacer. Il ne peut pas revenir en arrière. Tu n'es pas la personne que tu étais avant. Mais, et c'est ce que la plupart des modèles de deuil manquent totalement. Tu es une nouvelle personne, pas une version brisée de l'ancienne. Et cette personne inclut la mère. La mère n'est pas un titre que tu as perdu. Voici la question qui sous-tend tout cela, celle que personne ne pose parce que... Qui es-tu, non pas malgré ce qui est arrivé, mais à cause de ça? Arrête-toi. Avant de répondre, ressens le poids de la question. Ne te précipite pas pour répondre. Tu as changé d'une façon qui est réelle et spécifique et qui n'est pas entièrement une perte. Tu sais des choses sur l'amour que les gens qui n'ont pas perdu ne peuvent pas savoir. Tu as payé avec la monnaie la plus coûteuse qui soit, le bébé que tu aimais déjà. Ce savoir, le savoir d'aimer quelque chose aussi complètement, il ne disparaît pas. Il devient une sorte de profondeur, une sorte de sérieux sur ce qui compte. Ce n'est pas un côté positif. Ce n'est pas du réconfort. C'est une chose vraie qui... Mais la question de l'identité va plus loin que le savoir que tu as acquis. Les jours où tu ne peux pas prononcer le mot mère à haute voix. La plupart des gens en deuil ne cherchent rien. Ils laissent l'espace vide. Et l'espace vide, ce silence spécifique dans la présentation. Tu ne pleures pas seulement le bébé. Tu pleures le droit de dire qui. Tu pleures la facilité de l'identité, la simple. Cette facilité a disparu. À sa place se trouve quelque chose de plus difficile. Voici ce que les chercheurs sur l'identité dans le deuil appellent la tâche à long terme la plus importante des parents endeuillés. Spécifiquement. Pas le traitement de la perte. Pas la gestion du deuil. Un soi cohérent, c'est à accent grave dire. Un soi qui inclut à la fois ce qui a été perdu et ce qui reste. Cette intégration prend du temps. Ce n'est pas quelque chose qui arrive la première année. Mais cela commence au moment où tu décides. Je ne laisserai pas mon bébé en dehors d'eux. Cette décision, qui n'est pas toujours possible, qui dépend de la situation, qui n'a pas de calendrier. Et voici la chose que personne ne dit sur l'identité après le deuil. Tu ne te retrouves pas après une perte. Tu deviens toi-même pour la première fois.
Le soi que tu étais avant ne savait pas ce qu'il sait maintenant. La chose la plus réelle est, tu as aimé quelqu'un complètement. Et tu l'as perdu complètement. C'est ce que tu es. C'est l'identité que le deuil a forgée. Il y a une femme, c'est un dimanche après-midi. Elle prend une inspiration. Elle dit, j'ai eu un bébé. Elle s'appelait. L'autre personne ne sait pas quoi dire. Il y a un silence. Elle se sent, non pas mieux, non pas guérie, mais vraie. Elle a dit la chose vraie. C'est ce que fait le fait de nommer. Ça ne répare pas. Ça ne guérit pas. Le nom de ton bébé peut être prononcé. Ton titre peut être prononcé. Tu es une mère. Il y a des gens en ce moment qui répètent aussi des réponses aux questions sur qui ils sont. Ils portent aussi une identité qu'ils ne peuvent pas complètement dire à la plupart des gens. Tu n'es pas la seule à être restée dans la file d'attente et à avoir ressenti. Tu n'es pas la seule à t'être présentée et à avoir ressenti l'absence de ce fossé entre celle que tu sais être et celle que le monde voit. Tu ne devrais pas avoir apporté ta propre identité toute seule. Tu es une mère. Ton bébé était là. Il était réel. Le nom de ton bébé mérite d'être dit, pas seulement en privé. Écris son nom dans les commentaires ci-dessous. Écris qui tu es grâce à lui. Peu importe ce que tu écris, une autre mère qui le lira ce soir se sentira moins seule dans ça. Si quelqu'un que tu connais a du mal à dire qu'il est après une perte, peut-être attend-il que quelqu'un lui dise « Tu es une mère ». Ce soir, tu as le droit de le dire. Dans le noir, dans le silence. Tu as le droit de le savoir sans que personne ne le confirme. Le titre t'a été donné par l'amour, pas par une autorité. Et ce que l'amour donne, ce que l'amour t'a déjà donné en permanence. Tu es une mère. Ton bébé était là. Et la personne que tu es devenue à cause d'eux. Cette personne, la mère, n'est-ce pas quelque chose que le deuil a pris? Elle était là dès le premier instant où tu as su qu'il existait. Elle est là ce soir, dans le silence, à écouter ça, reconnaissant quelque chose, disant « oui ». Tu as porté ta maternité en silence depuis trop longtemps. Le courage de dire la chose vraie, même une seule fois, même doucement. Cela grandit à partir de là. Ça n'a pas besoin d'être tout d'un coup. Tu es là. Tu écoutes. Tu es une mère qui fait toujours le. Ce n'est pas un amour plus petit. C'est un amour si grand qu'il continue même. Tu as toujours été une mère. Même dans les moments où tu ne pouvais pas le dire. Même dans la file d'attente du supermarché quand les mots sont sortis de travers. Chaque jour tu te réveilles et tu portes ça. Chaque jour tu fais ça. L'identité n'est pas ce qui survit à la perte. L'identité est ce que la perte découvre qui était déjà.